ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯣꯛ 1990ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯖꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯕꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯤꯗꯤꯡꯒꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯗꯤꯡꯒꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯗꯤꯡꯒꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯤꯛꯂꯨꯔꯒ ꯌꯣꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯁꯦꯝꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯄꯥꯛꯄ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯁꯦꯝꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯐꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯍꯤꯞꯐꯝ ꯁꯦꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯔꯒ ꯃꯩꯅꯝ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯛꯀꯦꯁꯦ꯫ ꯉꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯍꯤꯗꯤꯡꯒꯥ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯤꯐꯥꯎ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯨ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯔꯨꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯐꯨꯜ ꯇꯥꯈꯩ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯉꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯕꯪ ꯕꯪ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯍꯨꯏ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯇꯨꯝꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯕꯤꯔꯥꯝ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩ 9 ꯆꯤꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯈꯔ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛ ꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯤꯔꯥꯝꯅ ꯂꯩ 9 ꯆꯤꯡꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩꯅꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯍꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯔꯥꯝꯅ "ꯆꯦꯟꯒꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯁꯠ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ, ꯐꯤꯔꯣꯜ, ꯐꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯟꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯇꯝꯅꯕ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒ
ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛ ꯌꯣꯟꯁꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯕꯤꯔꯥꯝꯅ ꯕꯨꯠ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯗꯨꯕꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯣ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯩꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯑꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯌꯦꯡꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣই ꯏꯁꯥꯕꯨꯁꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯒꯥꯗꯤ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯕꯤ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯄꯨꯍꯤꯟꯗ꯭ꯔꯣꯗꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ मासु अइंगोंदा माइबा ओइजगे हाइदना लामी मासु लैताइनबा ngamlaktabadagi hojikti tamba ngamdadana tokhrabasini ado ato nangbo maiba khoigi channa kanglon sing asi ngakpa chatpa ngamgadrane masida abikna oja ai ngambra yengjage masida maiba khomaina hairai hera ibo ngamni hayudana to ngamnaba nangi mamana takadawribani ne aina sum yengmada nangse mai pakadaba maline abiktu amaiba khomaigi watabada yamna harauna hairai ojana aibu mai paknaba khara takpiyu ai punemjari oja amaiba khomaina yareda lengkhalo sumdoro handak lakliba ingagi nini panba irai numikki ayuk sida kabok khoidum khara uchan khara tiki khara puraga lao aduga aina lakliba laning thok chengjang lakpagi khubam da changjaduna amaiba oina ba punem jarasiko asumna amaiba khomaina hairakpadagi abik jamna harau na mayumda halakle somda amaiba khomaina khali abik haribu nupasi araiba midi oradori khwaidagi sathiba amaiba amu orakadorina mana afaba thabak lomda chatharaklabadi pai adubu phattaba thabak lomda chatharaklabadi laibak asi torai irei chengadoribani ne karamno adubu yengba haidini tambirani haikhrabanina tambiba taredana asomna khomai pukningda abikki maramda chingnaba kharadi leikhi masidagi matam khara haukhre amaiba khomaina abikpu maiba tambinabagi laida punemjinnabagi numit adu yoraktuna abik amaiba khomaigi manakta lakle asumna amaiba khomai amadi abik makhoi ani amaiba khomaina lachariba laning thok changjang lakpagi khubamda changai matam asida akanba nungsi chilakhi makusingna lakna khongli khanghaudana nong mangsilaktuna khakpa lawbat kaya torai kwa kayana nahe tuna khongli tawriba matau aduda amaiba khomaina khangi magi manakta maiba tamjage haiduna lakliba abiksi araiba maiba ama oiraroi laibu ngamba amaiba ama oiragani adubu mana afaba khak toroi haiba khomaina khangi adubu mahakna abikpu maiba tambirage haina khanki masigi maramdi maiba khomaina matam kuina
ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯏ ꯁꯨꯡꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯕꯤꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯑꯕꯤꯛꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯅꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯕꯤꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤ ꯑꯁꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯕꯤꯛꯄꯨ ꯂꯥꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯦꯡꯖꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯛ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯤꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯋꯣꯛ ꯇꯤꯟꯋꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯤꯅ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯕꯤꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯕꯨꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯕꯨꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯨꯝꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯕꯤꯛ ꯏꯕꯣ ꯕꯨꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯁꯔꯒ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯕꯨꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯉꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯒ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡ ꯆꯤꯠꯇ ꯍꯤꯡꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯕꯤꯛꯇ ꯇꯧꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯕꯤꯛꯄꯨ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯆꯪꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯕꯤꯛꯇꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯁꯤꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯈꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯔꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯇꯤꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯇꯤ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯈꯪꯍꯧꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯕꯤꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯁꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯧꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯁꯇꯤ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ
Matam asida sikraba nupi adugi thawai na hairi nakoi anina aigi asti asibu pubikhinu ai noigi thabak aduda yawba ngamoi haina kana kapai matam asida khomaina abikta karimta khumunu haibagi ingit ama pirai aduga makoina asti phumkiba mafam adu hogai ba horai masidagi ikhang khanghaudana achou maibul ama pairakhi matam asida moibung khongba hui kappa mi asiba thangdokpagi mina kappa lawba maibana mantra sonbagi khonjal amati tengthanawbagi khonjal na hunun milki masidagi maibul adudagi muchin muba mamai maina ngarang chakpa lai khara chongtharaktuna abik amadi khomaigi akoibada phan chongduna kochen cheli matam masida abikti kiman khiduna ma masasi hingli haiba phawba kawkhre masidagi khanghaudana lai amana hairi hai khomai karigi nang ngasi su lakbibano nang gai khoiga haina khiba wasa karigi thawoi jibano nang na haira madai matung amukhanna laklabadi nang gi yaibi logjo haina hai khibadai hojiti nang yaibi logba tare do haina hairi haina riba wafam aduri abikti tabanate masitegi khomaina hairi chumi aina na koida mathang laklabadi aigi thawai logjo haina hai adubu hौजिक आइगा लाकमिनारिबा नुपा से आइगा हाइबा चप मानराबनी अदुना मागा आइगा मानबगुमबनी मागी थवाई ओइना पुबिख्रो हाइना हाइरि मसिदगी लाई अदुना हाइरि करी नसा कंजनबगिदमक मी हाटपा माइबा नंग असुमना हाइरागा खोमैगी मथाबाक्ता अचोगो मैबुल अदुना थाबदगी खोमै लैमाइदा लोंना ताखी खोमैना हाइरि मफम मसिदगी पोतु लौथोरओ आइखोय चलसी हाइना हाइरकपदगी abikna asti adu lokthok fi angangba amada yomsillaga mana porakpa khaw amada hapsinkhre masidagi khomaibu poduna mayum tamna chelagi matam aduda kappa lawba kaya tawramba du khomaigi mathabakta maibul amana thakibadagi karimta tawrakhije asumna abik maiba khomai hoigi yum yore maiba khomaina hairami abi aidi yararoi aduna pot ado karamna sizinnagadabano haibado aigi phamungi kangkhagi lebak ado tawthou aduda tarang ama leibani madu nangi ojaro aduda punamak irabani asumna hairamlaga amaiba khomai isorgi khuya tanki asumna amaiba khomai leikhiraba matung abikna khomaigi imung manung singda amaiba khomai du layai yeiduna sire haina paw tamki asumna khomaina paw tambadagi lekai gi mi mathang langakhi aduga खोमैगी इमुंग मनुंगसु लांगखि मसिदगी अमाइबा खोमैगी रोय मथौ मंगम पांगथोखि अमाइबा खोमै लेखिदबा था निपाल सुख्रे अबि अमाइबा खोमैना पिरंबा तरंग अदुद यावबा लाइरिक सिंग अदु यामना कन्न पारी लाइरिक सिंग अदुगी मसिंग असि पुन्ना तरेनी लाइरिक सिंग अदुगी मरक्ता यामना साथी लाइरिक कया यावरी हारिबा लाइरिक सिंग अदु अमाइबा अबिना चिंफा पुनबा होनरी होनबा कनबा बिगना लाइरिक अहुमदी चिंफा पुरे मसिदगी नोंगमा बिगना चांगेंगमा तौखी मतमदु अहिंग तांजोक थेंगलबा मिचक मिराव कोल ताद्रबा मतमनी अमाइबा अबिगना लेबांगा साबा मीगी मूर्ति अनि पाइदुना तुरेन मपान तमना लाइ मतमदु नोंग मंगबनिना थाबलगी मंगालदु यामना कन्ना ngande aduga amuk pudi khangan ngalai asumna अमाइबा अबि तुरेन मपान जोरक्तुना मिरक नारक येंगागा मचिंदा लाइसन तिनसन कया तौबा होई अबिकना अमुबा मचुगी रुमाल गुम्बा अमा लौथोरई अदुगा रुमाल अदु लैमाइदा पाकना संदोकलगा माना पोरकपा लेबाकना साबा मूर्ति अदु हिफनदुना थमी अदुगा मचिंदा लाइसन कया सोलई मतम मसिदा अमाइबा अबिकी अकोइबदा मीना दंग चेनबा बुरुप लौना तुसनबा स्रो चिंगबा असना चिंगबा खोंजल कया तारखी मसिदा नतना अकनबा असाबा नुसित छिटबा तुरेलगी इसिंगदु मीना इरोइबगुम सरok लावबा असना चिंगबा खोंजल कया ताबा हौरक्ति मसिदगी अमाइबा अबिकना अमुबा रुमालदा थमलिबा लेबाकना साबा मूर्ति अदु फुक हौगलखि मूर्ति अदुना अमाइबा अबिक ताहरि हौजिक नंगना पामलिबसे करिनो नंगना अखोइबु थवाइ हापलिबसी करिगिदमक्तनो अखोइदगी करि मतेंग पामबगे हाइना हंगक्ति मसिदगी अबिकना हाइरि नकोइ अनिदा आइना वाफम अमा सिनगे करिगुम्बा आइना हाइगेदोरिबा वाफम मसी नकोइना तौबा ngamdaba तारबदी
nakoina changliba leibaki murti asidagi amuk hana lokthok loi asumna hairakpaduda murti anidu yamna kijana hairi adumna tawbiganu aikoina nangna haiba thabak ado soidana tawjage asumna murti aniduna abikna pirakpa thabak adu ngamgani haina yanare masidagi abikna makha tar'i taw murti animak nakoi anina ai imang chiliba achobo turel ase numi humni phawgi manungda kangnaba thakkadabani aduga ising adu manghanba yaroi aina wothoro o haibaga hanagi ising aduga chap manana puthorkadabani aina haribase nabani ngamlagadra amaiba abikna hairu wafam adu ngambadi ngamni adubu murti aniduna yaningdamde masidagi murti aniduna hairi hai abik nangna tawge khalliba thabak adu aikoina hana khangi nangna tawgadoriba adu niyomgi wangmadani mahoksagi khal thugaibani karigumma nangna mahoksagi khal asi thugairabadi nang afaba oiroi mina lai onge khakhanganu asumna murti aniduna chairakpa aduda abikna yamna sawningduna mana huran khiba migi asti adu hapaga semba chai amalai chai aduna murti anidubu putharami murti anidu khangba ngamjaduna amaiba abik tahari fare fare amaiba abik nangna haiba khudimak aikhoi tawrage adubu masida tholakadaba afafatagi papunaba nangna pubu oyu asumna haramaga murti anidu turel adugi manungda chongthakre matam asida akanba nongloi nungsi chitpa kappa lauba tengthana oibagi khonjelna malem asi pungnin nilki lekai da tumduna leinaramba miyoi kaya tawriba sapta aduda tungaraktuna amaga watanaki masidagi lekai aduda leiba amaiba singna tawriba matau adugi maramda watanarami masida amaiba amana hairi ngasi tawriba sapta sibu karino mamangaida amukta thingaraktri kari karamba khoyum laigi sakhina oiba jano masida amaiba amana amu hairi ngasi ulaiba khudam masi afabagi khudamdi oiraroi leibak asida karigumba amadi sodana thoklaragani matam asida khara ahan oiba amaiba amana hairi icha sa inaucha ngasi nakoi aikoina thingnariba khudam ase araiba oiradoribani mamangai aina pungkak chawrakpada ngasigi asigumba thodok ama thokre adubu amaibi kayaga loinana khoyum laibu punyam jabadagi fakhibani masida amaiba amana hairi adu khura kari karamba khoyumagi khudamno asuk sathiba khudam sibo kari karamba matik mayai kanba khoyum lakpagino amaiba ahan aduna amu hairi haige nakhoi ataisu pukning changna tawko ngasitagi chahi 53 muki mamangda kairenjau kauba afawba amaiba ama lerami hariba amaiba asina lekai khun asida leiriba yoi khudimaki thawai asibu phadinduna thami maram asina khunja punamak tuson manjonnare masidagi amaiba aduna khunja mayam da hairi nakoina tuson manjonnaribado phage hairabadi aina semliba hidak asi thau madum tawrabadi sodana phagani tawgutabu hidak asigi mamaldi nakoina puchigadaba chahi masing adudagi chahi ahum khairamgadabani hariba thabak asi ngamdrabadi nakoi ikoi kuina siragani asomna amaiba kayen jauna hairakpaduda khunja mayamdu khudakta siba kinabadagi magi chahidagi chahi ahum khainarami amaiba kayen jauna chahi ahum khaiba lakpa mising adugi khubaka kayen jaugi khubaka paisinaraga mana paunliba chahi ahum adu lowki asomna mathang tawki masidagi amaiba kayen jaubu lekai khun asina hatnanaba tanja yingduna laki adubu sungam khide amaiba kayen jauna kiraba thabak kaya tawraktuna khunja punamaku otpa neiba nomugi henjelai masidagi amaiba khomaina athapa maphamda maiba tamluraga khun asida halaki amaiba khomaida lekai khun aduna tariba awana punamak tambadagi amaiba khomaiga amaiba kayen jawai yamna kanna khanaki masida kayen jauna magi masing jamlaba butpret kaya thadoktuna lekai khun aduda otpa neiba tawrai amaiba khomaina amu magi masing jamlaba butpret kaya thadoktuna akanna mawongda lan suknaki makhoi anigi butching aduna khana chainabagi khonjelna lekai khun asi barjatabugum nikhi amaiba ani aduna thanariba butching adu amana amadagi henade
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯕ ꯅꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯕꯨꯠꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯂꯤꯃꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯧꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯂꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯈꯪꯖꯔꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗු ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯅꯝ पायदुना लांनखी अदुगा अमाइबसिंग अदुना वा तानाबदु यावखी अदुगा अमाइबसिंग अदुना वा तानाबा अदु लेकाई कुन अदुगी अहल लमन कयाना तारमी मरग असिदा अबिक्सु यावरमी अदुबु अबिक्ति अमाइबसिंगी मरगता यावदे अमाइबसिंग अदुना ngang तागदबगी लेरिबा खुंजासिंग अदुगी मरगता फमदुना लैखी मसिदगी अमाइबा अहन अदुना ngasai माना लिखिबा वारी अदुगी मखा तारई अमाइबा खोमै अमदी कैरेंजाव मखोइना कौबदसु बुतसिंग अदु लाक्त्रबनिना मखोइ अनि ओइना कन्ना जैनरमी फुनरमी मसिदगी अमाइबा कैरेंजावना खंगहौदना मकोक अनि पानबा हौदोंग अमुबी अमा ओन्थोरक्तुना अमाइबा खोमैगी मसादा चिकपा खोटपा तौरई अदुबु अमाइबा खोमैसु अराइबा अमाइबादि नत्ते माक्सु तंजा अदुदा मोइरांग साथिबी हारिबा सा अदु ओंदुना यामना कन्ना चिंगनखी मसिदगी मखोइ अनिना तौरिबदु लानिंगथौ खमलांगबना उबदगी खामदोखी लानिंगथौ खमलांगबा मसाना सायोन तौबा अहन अमा लाक्तुना नखोइ अनि चाइनाबा लेपु नत्रबदी नख्वांगदा थौदु नुंजाव अममम कीरगा लौताक मयाइदा थादगनी अमुक हन्ना लौखललोय असुमना हायरकपदुदा मखोइ अनि अदो हानगी फिबमदा हंजिननबा होनै अमाइबा खोमैदी हानगी नमु ताइबंग मिगी पुंसिदा हंजिनख्रे अदुबु अमाइबा कैरेंजावदी हंजिनबा ngamdre मसिदगी कैरेंजावना मफम अदु थादोकलमलगा चेनखी असुमना महागना चेनख्रबा मतुंगदा अमाइबा खोमैदा हयेंग कोरौं नोंजादा खमलांगबा आइबु इरा थौनी तौदुना लाई यकायु आइने नखोइगी मतेंग पांगे को नखोइना आइबु यकाइरक्त्रबदी आइने नखोइदा तेंबांगबा यारोइदौरी असुमना हायरमगा मांगख्रे वफम अदु लेकाय अदुगी अहल लमनसिंगदा अमाइबा खोमैना वफम पुनमक तमखी मसिदगी खुंजा मयामना लानिंगथौ खमलांगबाबु यकाइरोन सक्तुना यकाइदुना मतेंग निखी मसिदगी लानिंगथौ खमलांगबना ngarang yanakhiba wafam aduda khambi maitreng maijaw hogatlu aduga amaiba kairenjawgi mana sena inaba phi ama langsinduna laison tinson tawgadabani haina hairaga amaiba khomaigi masada laninthau khamlang babu thadongkhre mana hairambagi matung inna amaiba khomai amadi kairenjaw makhoi anina punakhiba mafam aduda mai hogatuna mai thakhi maduda amaiba kairenjawgi phi langsinduna लाइनिंग थौ खमलांगबा सादोंख्रबा खोमैना लाइसोन कया सोनबा हरई मसिदगी कैरेंजावदु करोमदगिनो खंगहौदना मई अदुबु मुथतनबा कन्न होनरई अदुबु ngamखिदे मसिदगी अमाइबा कैरेंजावगी मथाइ ओरिबा फी अदु मंत्र कया सोंदुना मई थाबदगी ओना थोइना लाइमाइदा थरो थरो ओलमलगा याइबी मांखी थवाइ यावद्रबा कैरेंजाव हक्चांग पोलांग अदु तुमना मई थाखी असुमना अखोइ ngasi फावबा काइमता तौदन लेरकपनी अदुबु ngasi दि अमुक नहोनना तौरकले करी थोकलगबा असुमना हाइनरिङै मतम अदुदा लेकाइ कुन अदुगी लेरक खुलक खुदिमक्ता थगोल थौबगी खोंजल मी सिंगा सलुप सलुप चटपा लाव खोंबा मांगले हाइना लाउनबगी खोंजल कया तारई लेरिबा मयामदु कोइलै लेदुना येंगी मतम असिदा अमाइबा अहन अदुना हाइरई मयाम पुनमक युम जुमदा हनरसी हयेंग कोरो ngalaga amuk watanarasi hojikti matam ase yamna su thengle mayam hanarase asumna hairakpadagi mayam adu magi mayumda hannabagi mari chenakhi matam asida amaiba ahan aduna tunglomdagi yengbada chaliba mayam adugi marakta nipa amagi matungda amuba nikhak matung inaduna chakhi hariba nupa adu atai kanaso nate amaiba abigni adubu अमाइबा अहन अदुनदी अमम्बा मर ओइबनिना कनानो हाइबा खंखिदे असुमना हौखिदुना
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯖꯔꯛꯇꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯪꯍꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯀꯪꯖꯁꯅꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯟ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯪꯂꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯃꯆꯥꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯒꯣꯠ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯊꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯕꯤꯛ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯑꯕꯤꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯪꯊꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯤꯡꯍꯧꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯡꯉꯦꯟ 19 ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯕꯤꯛ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯏꯄꯥ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯕꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯈꯤꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯇꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯅꯅꯕ ꯇꯧꯖꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯤꯛꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯕꯤꯛꯅꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯕꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯕꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯤꯛꯀ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯕꯤꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯁꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯨꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯇꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ
ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯕꯤꯛ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯎ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯇꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯪꯅꯅꯕ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕꯗꯧꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯤꯡꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯕꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯜꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯕꯤꯛꯇꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯨ ꯆꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯞꯇ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯑꯣꯖꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯕꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤꯇ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯇꯞ ꯅꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯂꯛꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯗ꯭ꯔꯨꯡ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ
ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯖꯔꯦ ꯈꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯔꯣꯏ, ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯎꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯂꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯖꯔꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯖꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯕꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯕꯤꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯤꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯕꯤꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯗꯪ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯦꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞꯄ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯁꯞꯇ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗ ꯗꯪ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯡꯕ, ꯃꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯈꯔꯗꯗꯤ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯕꯤꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯕꯨꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯕꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯝꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯪ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯗꯪ ꯊꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯥꯏ ꯑꯕꯤꯛꯀꯤ ꯕꯨꯠ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯆꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯗ ꯗꯪ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯋꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫
Madu ubada amaiba ahan aduna amuba anidugi manakta changsilli aduga hairi nakoina aigi yumda lakpabu kari hainingi abikna kari pakhon sirakpage asumna hangbada amuba aniduna hairi tabiyu amaiba aikoi abiki yathang innaba honabada yamna ware tinmu laimu khudimak mana mathak makha ole maram asina mabu loisanbiyu aikoi mating pange ngasi ahing asi magi punsi sangdoknabagidamak lai oiba thauram ama tawgadori thauram adu thugai haudrabadi mari kanamatana ngamlaroi maram aduna lai khoiramba adu thugayu aikoi chatle asumna hairamaga amuba ani adu abiki yumnomda paikhre masidagi amaiba ahan aduna maga punminnaba amaiba singi mayumda laktuna mathang mathang haunare aduga amaiba ahangi yumda watanari amaiba ahanna but aniduna hairamba wafam adu amaiba ateida tamki masidagi abiki lai khurumba adu kainabagidamak amaiba sing aduna mana sanajaba lai sing adu kauthoknare aduga bakhoigi mamangda pulap lephanduna amaiba ahan aduna hairi tabiyu khoyum pumnamak ngasi amaiba abikna tawgadoriba lai khoirumbagi thawong asi yetkhai thingaiba piduna mapung phahandiganu karigumba mana ngamduna lai khoirumba si mapung phakhrabadi namu taibangmi aikhoi khaktang wabata natana khoyum lai singbusu awaba oiragani maram asina abiki lai khurumba asibu yetkhai thingaibiyu matam asida amaiba sing aduna sanariba butching adu tumin leikhi masidagi amaiba sing aduna mana sanariba laising aduda kaidore khomdrabadi haina hangbada laising adugi maraktagi amana hairi amaiba abika aikhoiga lamba tawbo oithokloi madi migi astina semba chai amalai madu paibanina aikhoina sokpa ngamde butching adugi wa tabada amaiba ahan aduna hairi fare adudi aikoi su yawna chatlasi magi manakta nakhoina su amaiba abipu ngak cheliba layam adubu panaro aduga aikoi su magi chai adu lawunaba honarage asumna hainaduna amaiba sing aduga makhona sanajaba butching aduga amaiba abiki manakta lakhi makhona lakpa adu abikna khangbadagi magi yamlaba butching adu thadokuna amaiba sing aduna porakpa butching aduga akanba mawonga lan soknaki butching aduna khana chainabagi khonjalna lekai khul adu pungnin nilli kappa lawba tengthana oiba akanba nungsit chitpa nong mangdana khakpa lawbagi khonjal mayam asina lekai khun aduda leiriba mayam adu mipainare masidagi amaiba singa abika akanba lan soknare haiba paw tarakpadagi lekai da leiriba nupa sing adu thungnarakuna tawriba mataw adu yingnaki masidagi amaiba sing aduna machinda laison kaya sonduna amaiba abiki saisu adubu thiba hawai masidagi abiki butching aduna amaiba singna porakpa butching adudagi mapanga kanba yamba henbadagi makhoina lanbabada wabna loire matam asida abiki chaisuna leiriba adomda amaiba sing aduna changsilakpada abiktu phamduna leirami masidagi amaiba ahan aduna abik tahari hai abik nangna tawriba thabak khudimak aikhoina khange nangna tawriba thabak asi kudak asida lepu natrabadi aikhoina nangbu yaibi lawragani asumna hainari amaiba sing adugi maraktagi amana kanna chenthokre aduga leikai khun tananaba lawri leikai asida leiriba miyam pumnamakna nangi yumda leiba yangen chumchet sing adu machet chegairaga nangi yumgi chuthek marida yungu aduga sumanga khoju lekham thaduna maikhu kahalo khoju lekham gi maikhuna lekai khun asibu lechil thabagum mamhallo asumna lauduna chatlingai karomdagi no khanghaudana amaiba adugi manangalda kanna kaurakhi masida amaiba aduna onthoktuna yengbada musinmuba ani leplammi madu ubada amaibadu khangpre khangi masidagi mana sanaba laising kaunganaba mantra sonba hori maiba aduna
mantra sonba horakpada amaiba adubu makhong paiduna koiching chingki amaiba adu masa pumba leibakta sitpagi unsa loina tattuna ina punglup luple masidagi but ani aduna amaiba adugi makhong anidu nama painaraga kanna chingthekpada maiba adu tangkhai tana segairaga yaibi mangle amaiba aduna siramdaida kanna laurambagi khonjal tabadagi mana sanaramba butching adu lanpham thadoktuna lakhi amaiba aduna thawai yaudaba hakchang oina leiramba aduda amaiba aduna sanaramba butching adu makoibu lochen biramdabagi yamna kapki azumna butching adu koipai paiduna laikre asomdana amaiba ahan aduna abikpu phalanaba kanna tawri amaiba ahan aduna haiba wa amata manada haptana tuminna phamduna leithoi nakan amada makhona tanarakliba chai adusu abikki manakta leire amaiba amana chai adu longnaba chongshillakliba amaiba adu kudak aduda hawdong onduna amaiba abikki mamangda kunduna tuminna laikre tawriba matau adu ubada amaiba taidu swai laukhi matam masida lekai miyamna thannarakpa hoju lekhamgi maikhuna lekai khul adu lechin thangbagum mamlammi masidagi ngasaidagi phunaramba butching adu lekai adu thadoktuna chenakhre matam masida abikna hairi nakhoina aingodagi pamlibase karino masidagi amaiba ahan aduna hairi nangna tawriba thabak asi khudak asida tokpa pami asumna hairakpada adudi aingonda sana khangen taraga napan piyu adu oirabadi aina tawribase toklage asumna wari sanari ngai ngasai hawdong onkiba amaiba adu lekai mayamna khoju lekham thaduna tankhaibadagi amaiba adubu hawdong olaliba but adusu chenkhre maram asidagi amaibadu mi onthoraktuna abiki chai adu tuminna lawkhi masidagi amaiba aduna abik tahari hai abik hojikti nangi hinpham leitre nangi chai adu aina paire asumna hairakpada abiktu yamna pakatna patlauna leithorakpada chai adu leiramdre amaiba aduna paiduna leiramle masidagi amaiba ahan aduna abikpu phahoro haina laurakpada pharana bokhonrai matam asida amaiba abikna achouba kaijau ama onthoraktuna chai paiba amaiba adugi makhorida chikpadagi amaiba adu khudakta mangak tattuna sikhi masidagi amaiba ahan aduna chensillaktuna chai adubu taplauna khullaga thudekhi masidagi amaiba abiktu kanna lauraga mi amu onthorakle maiba mayam aduna namsinduna amaiba abikpu pharami masidagi mapanda puthoraktuna mayamda hairi hojik nonganjingai amaiba abikpu mai thaduna hatoklasi haiduna amaiba abikpu lekai mayamna turel mapanda purakle matam asida akanba nungchi chitpa nong khakpa lawba angang kappa nupi singna teng thaba hui hawdong singna ngangba asida jingba khonjel kaya ama tarakle atiyada musin muba migi mawong manba mayam amana koipai pairi masidagi lekai miyamna sing paiduna amaiba abikpu kom ama tawthoklaga thadaduna mathakta maijau tharami masidagi mana sijin naramba chai adusu mainungda langchenlami amaiba abik mai thaba duda lekai mayam tu haraunakhi masidagi ikhang khangaudana abikpu phabada yauba amaiba ani makhong paiduna mainung aduda chingchinki masidagi mayam adu kibadagi kaiduna chenakhi masidagi amaiba ahan aduna hairi kana amatna chenbiganu mayam punna thorom masi losinminasi asiba kharana sirabasu aikhoina ngamdaba yadabani asomna laurakpadagi mayam adu mahi amuk chungnaratuna makha tana mai thaki adubu abikki masadi maina sungchak chakhide mami pangthokuna adum laiki asumna numir humni leptana mai thar phawba abik magi mafi marol maina chakpa natana karimata tawkhide masidagi amaiba sing aduna abikna sanaramba but sing adu laitai naduna hangbada madi
sahi suron ahum punsigani matam adu sudri phawba maina chaklabasu karimata tawroi mana hojik lairibase ataigi nate mana khoyum lai khara kauri madu hek lakpaga mahak hogolaktuna mayambu otpa naiba horoklagani maram aduna mahakpu tairena saba ku amada haptuna phummu adum tawrabadi leibak mayamna wanaribase koklagani aduga ising mayeng taribasisu phakragani adubu suron ahum si yauduna mabu loktoklabadi hanugumna otpa naiba tawrakani maram asina suron ahum yaudri phawa sumlok lokthokpa yade asumna abikna sandaramba butching adudagi waram punamak khanglaba matungda abikpu tairena saba ku amada haptuna phungki masidagi lekai kun aduta tawramba saptra sing adu tawkhidre adubu amaiba phungkiba mafam adu kanamatna changba ngamkhide karigumba soibedagi changluduna lai oknarabadi laikanaba ngamdana sikhi asumna amaiba abik phungkiba nong haukibana hapta haukibana tha kya haukre asumna tha kya haukibana sahi haukre asumna sahi kya haukraba matung 2020 yoraktuna chakhatpagi lamjenda kanna chenari lai haibase karino mahaksi hanapot amara haina faw hangnaraglaba matam asida thokliba angakpa thodok amagi warini wari adu mayamda khudol tamjari bebeka afawba ENT doctor amani mahakna yengbada fattaba kanasu leite hoi karigumbada fattaba su adum jawi adubu ayambanadi adum phaki asumna doctor asna tanjaba senfam kayana lam ama laiki hariba lam aduda mathon marigi fajaraba yum ama sarami yum adu yamna sen changna fajaba design kaya yomlaga sabani asumna yum adu saba loraduna afaba numit tha ama yenglaga yum adubu sangaraga changnabagi sem sari numit asida yum adugi afaba mangol oinenaba amaiba panji amana laison tinson kaya tawringai yum adudagi kwak ama paithoraki leiriba mayam aduna ingakngna kainun he hujiki-dubo karaidagi kwaknone onthokna chawkhreda asumna hainari matam aduda khanghaudana jwar harakhi yum adugi chaksanglomda bukhamgumba ama takhibagum jreng lawba makhol ama takhi mayam aduna jwar habagi oramgani haina hainaki adubu chaksang aduda yengrubada kondi amatta taramde mayamdu ingak ngai adubu thonadi khanjalude asumna sangabagi thoram madu loisinduna mayam chaba thakpa haunarai mayamdu ya langduna chanari asumna tomdari ngai nupi amagi nakanda leiriba ising batal adu sak pukham lomda tusilaki masidagi nupi aduna kainone haiduna amu haugatuna thammi kaisu thudokpadi khankide asumna sak chaba adu tangkhai chalakpa dwaida mamtop adugi jinga mathakta dang lawba ahouba makhol ama takhi mayamdu khangprek khangi masidagi mayam aduna hainari kanai masa singnone migi mamtopta nungna tharai sibo mathong chadeda asumna hainaduna mayam adu sak chabadu loisinduna magi yumda chatnakhre yum adubu sangabiriba brahman aduna chatlam daida hairami ibungo doctor nangi yum asi khara cheksilu hai yum asi fattaba timu laimu leibagi mami ama tai maramaduna ahaiba yum saron khangba yengba haiba panji amaga tano asumna hairam laga brahman adu chatkhre masidagi doctor bebekana khalli hojiki matam masidabu kadai dagi laino oroi paroi daba warini asumna khanduna amaiba panji amatta kaukhide asumna tha ama haukhre masidagi nong numidang ama nong yamna kanna takhi masidagi ahingi matam joroklei
Matam asida Bebekagi nupi Laisnagi mamangda yamna kiba masam yamna sangba mamit langtik langna pangba misak ama uki. Masidagi Bebekagi nupi Laisna adu mikap khangthok thoklai. Mana mikap tholakpada chakhumda mi amana mana masing soibagi khonjel ama taki. Masidagi Laisnana kana oirajano khanduna chakhum lomda tapna tapna changai. Asumna Laisnana chakhum yorokpada masam sangba musin muba nupa amana thang ama pairaga migi makut ama makak kaklamba du ubada kanna lauraga magi tumpham kada chensanlai. Masidagi Bebekadu mikap tholaktuna Laisnana lairiba adomda chensilai. Laisnadu kina chilakpada magi ka yoromdaida uprang upsenduna tuki. Bebekasu chensilaktuna Laisnabu hogatli. Masida Bebekana Laisnada hangi kaidore ha kayo nangna kanna lauraga chela idubo kaidoba yarogeba. Masidagi Laisnana hairi da hauji chakhumda but amana injang semaga lehore madu ubudagi ai kimanduna lauraga chelakpani. Laisnagi wa tabada Bebekana nuoga hairi karaidagi wanone mama haujipu karaidagi lainone nang wakhalna oiramganida. Masidagi Laisnana da thajadraga chakshangda changaga yengbiruso lehoribani. Asomna hairappadagi Bebekana chakhum changduna yengki adubu karimta tawramde. Bebekana magi nupi Laisnada karimta tahoge haina haibadagi makoi phamung changlakle. Asomna makoi phamungda tumthaba hek haurakpada sumanglomda mi phuna chainabagi khonjel taki. Bebekana kana none aigi sumangda phunarisibo haiduna chenthorai adubu kanamata lairamdre. Masidagi Laisnana sangsalao haiduna imung changai. Matam asida yum adugi mathaki floor dagi mi ama hathu kumtharai. Bebeka amadi Laisnadu mathaki floor da yengkhatuna kumtharagliba mi adu kanano haina yengi adubu kumtharakpagi khonjal tamaktai yowbadi sugyau yorokte. Bebekana hai kanano mathakta larido haina hangbada kanamata khumlakte aduga khonjel adusu tumina laikhre. Masidagi maninglomda mi amana isai sakpagi khonjel ama taki. Bebeka asum kisalai aduga sauksu yamna sauningi. Masidagi magi license kan adu lokthokraga maninglomda chenthokhtuna kanano haina yingi. Kanamata lairamde adubu magi mamangda hogdong amadi asum chakki. Bebekana tariba isai adusu hogdong aduna chakkiba maikai adomda asum sai. Bebekagi matungda lepliba Laisnana changasi ngasidi mo amani haiduna hairakpadagi Bebekana hoi hairaga mana pariba ganadu mathakta maru ama kakhatli. Masidagi hogdong ado chap lepi aduga mamai adu Bebeka amadi Laisna makhoi aniromda leisinlai. Matam aduda hogdong adugi mamai adu huigi mamai oina palami aduga mamit adusu ngangsang ngangi. Madu urubadagi Bebeka amadi Laisna imungda parap chensilaki. Masidagi makhoi ani phamungda tumin laiki. Yum adugi akoibadu mi kappa lauba kayagi khonjal taki. Adubu Bebeka amadi Laisna phamungda tumin phamduna nonganba ngaiki. Asumna nongalakle. Masidagi Bebeka amadi Laisna yum adudagi thoraktuna makhoina hana lairamba Bebekagi yum aduda laki. Masidagi Bebekana amaiba ama tanaki. Masidagi amaiba aduna yum adugi maramda yengbada pumnamak khangle. Maiba aduna Bebekada hairi ibungo nakhoi yum asida leiba yararoi. Karigumba nakhoina leisinlurabadi misi mina yaugani mafamsi yamna luba laifamnine. Mamangaida yamna sathiba amaiba ama phungkiba mafamnine. Adubu matam khara lairadi mahu mayai chamkhrani aduna nakhoi sahi tara mukti lairuranu adugi matungdagidi lai khurumjaraga laibada karisu tawraroi. Asomna hairakpadagi yum aduda sahi tara laitaba taki.
asumna chahi 10 haukraba matungdagidi laitin khurumjaduna yum aduda laiki asumna yum aduda nunga yaifana karisu tawduna laikre wari asi matang asida loisaljare wari asida soikiba lankiba kaya yaurabasu tabiribasinga pukchal chauna ngakpigani